Malawi Today. Matana undakungulira magawa adine mawambiri mbiri amene mahanya kuvota imachitika ndiye mazuwa uno ndili pa malo amene timati Mpinji Primary School Center. Okay. Kumene pali malo ovote amene malo ovotera komanso ndi chatimati constituency Tale Center ya Cholo Central. The Tale Center ya Cholo Central. Yes, Lina the primary school and the GTC. So GTC on the constituency Tale Center. Kumene ku Mpinji Primary kumene kuli polling center kumene kuwerengera kwayamba sovano. Sawino koma ndiye pano. Okay, tiye fotokoza ndavenda kufunsa kuti ukaliunika tsiku lonse waenderapo madera awo ndiawo zikuoneka kuti zinthu zinaenda bwanji kucholo pa nkhani yovota imeneyo anthu kuponya voti. Kucholo tinemezoona kuvota kwaenda bwino mamawo tinapita kumasamba chatu kumene mtsogoleri wa chipani cha UTM amakaponya voti kumeneko izonso zinaenda bwino tinabweranso paboma apa kuyendanso komanso mapenta awiri atatu ngati pana Chipere napitanso ku Chenza Primary School napitanso pa Cholo Prison amenenso ndi center nditu kuona kwanga zinthu zonya ozaenda bwino komano panali nkhani imodzi timati kwakalimbuka. Yes. Kumene koko inapezeka kuti register imene amenena kuti anthu azivotera atrim 2 inapezeka kuti yasowa mayina anthu 486 pana pepeke. Ndiye chinachitika chonena kuti akuluakulu kuphatikiza kwa DC kunali ku lumana apa ndi apa kufikira kuti register imene iyi yafika kumalo kumeneko ina akuti ameka ita print ina imene yoti anthu avote imene kwamba pano kuti kuvota wayamba half past 4 anthu 456 amene akhala kuvota ndipo wananena kuti kuvota kumene kukhala kuti ziya mpaka na 6 koloko kuti anthu amene mpaka na avote Kuti amalize. Kubwerera kuti amalize kufuna kuti wina alesa kaina umwayi omaliza ndi okhala umwayi ovota. Mata unena zoona anthu kumene amatembera mafoni kumene kunali anthu kulira kuti zoona ife tikavote chifukwa kuti anafikapo mmamawo. Koma kuti register panalibe kunali kumangodikira naifuna kuyankhula ndi akuluakulu ndipo amatipanga sure kuti zonse ziseka ndipo papeto pake cha mafolo register iyo inabwera ndipo wanopanga kuvota. Koma generally zambiri zaenda bwino kupatula kumene koko kumene zinaoneka kuti zinali bwino ndithu asanata ya chikhulupiriro. Nthawi imene chabwino ndiye kuti kupatula amenewa ndiye akhale omaliza ineni kuvota tu amene. Amene ndiye omaliza kuvota amene akhala omaliza mtsogoma la Cholo chifukwa chamafolo munayankhula ndi DC amanena kuti anthu ena anamaliza kuti chamma 12 apeza kuti amaliza masenta ena amamaliza chamma 2 so zoonera kuti mambiri amaliza ndithu. Pano panji ndi pasenta ya Mpinji imene ndinanena kuyamba muja ndendili ndi presiding officer apamenepa ndinafuna kuti mina tingomva kuti tsiku la lero layenda panji kuchokera mmawawo kufika pamene yampamba kuwerenga tinakuyambira tikuziwe ina anthu akumvera zinalo zilila mveke. Una tikubwereza zinalo kuti zinalo asiwezi kalowa yes presiding officer apa Mpinji Primary kana kuti panga lero layenda panji kuyambira kufika kukolo ndipo panakwa kuwerenga. Luka tikuoneka ngati tikuvutikana nawo a presiding officer kuti timvane nawo bwinobwino. Mwina mutatero chifukwa sitikuwamva ndikuti cholinga chake sichitima pamene popo iweyo ndikukumva bwinobwino koma tione atayamba kulankhula a presiding officer.
Chakuno mwana kuyambirira kufikia zina lanu zina lijandindani kama kupeleka kitu siku leo laenda banje pano kampeni kwambiri ile shedi kaloa shedi chao kama mfano wale kwa kampeni ndiko ndo kamene analembesa pano kampeni anabera kusakanya kwa yao almost 97-98% pano kampeni. Chakuno muna ndi anthu angaja mina mendezea kuponya vote mwana mengi panopa tu anthu amene analembesa ndiyo kana 2503 amene timembere kuti asaponye vote kuzo mukumira kuti mina 97% aponya vote chakuno kuna panali anthu angati mina ngati ma MP amene amapikisana dera lino la Cholo Central MP amene amapikisana dera lino la Cholo analipo atatu chakuno ndimina kungoti pasana kuti nkhani yowerengera nkati mukuenda motani panopato nkhani yowerengera ikuenda bwino kwambiri mmene mukuonera anthu aliyense ali pagulu mamonitors azipani zonse tili nawo zimene zili kuno azipani zonse aliyense amapoto kuenda mamonitors mwene wonse akutenga kubawo pakali akawerengera kamafoti chakuno ndimene momwe ada kuti kapena muna kumaliza mukuyembekeza kuti muna kuwerenga kupenya kukhala kukuthanthauzo yanji pomalizira panopa kuti kuwerenga kumene muna tikamasika mmana 10 tikati kusirizi chakuno ndimene momwe mmene akuyankhulira presiding officer apano pa Mpinji Primary School amene ndi center imene anthu amaponya apo vote Cholo Central akuti anthu opitirira 2000 amene akuponya pano akuoneka kuti aponya vote yawo ndipo kuwenga akuona kuti mina pofika chama 9-10 ndimene akale akumaliza so tikala tikuonerera ndikuwerenga kumene kuti mwatamene tikuchitikira zikhazi zosangalatsa akumaitenga vote ija kuma akhala ngati mozungulira choncho akumaitenga vote ija kuonesana kusimikizira kuti awawa ndi omwewo ati awawa ndi omwewo achongadi omweyo ikakhala kuti ina nayo mafunso pamene paja kumakhala kukambirana kuti imene titani kenapo nkumanga chimodzi ndimene tikuchitikira pano kumada. Ndakuthokoza kwambiri Luka Beston kumeneko ku Cholo ndikuti zikamakwerabe mtunda kuti zafika poti tiziuzana kuti zotsatira zaenda bwanji an official imene paja official amatutsa ndameki tikhalenso tikumalankhulana.